Awa sunsan, Naa sunsan, Xillo Ayana sunsan, Esi Xoossan ammanos. Bonchettira Xoossa keeththa asato. Ha televizhine programmen ha qaala siyiza Xoossa asato ubbayka alamiya biittan de'izayssati, Itoophiya biittan de'izayssati ubbayka ay mala deeti nuna nangiza Xoossas, nuna heemmiza Xoossas, nu meto ashshiza Xoossas boncho galatay gido giidi hachi nuni tamariza timirtiya huphey keeso maxaafiya ዘጸአት hospuna taybo tamanna uddufuna bolla goda qaalay yaagees. Haysi Xoossa biradheko. Xoossa biradhe guussi woykko ግዕዝ qaalara ዝንቱሰ አጽባኢተ እግዚአብሔር ውእቱ ha biradhey Xoossa biradheko gees. Haysa gidey ammaniza Muse gidonta ammanontayti Iyyanesna Iyyanveres geetettiza maroti Musera baaxetiza wode Xoossi Muse baggara bekusha Gibxe asatas bessides. Xoossa kushey wolqamakko kundidayssata dentsees. Dhayidayssata ubba simman zaaranawka Xoossa kushes wolqay dees. Hayqqizayssata patsees. Iita abbaafe finthees. Metuwa ubba ashshizay Xoossa biradheko. Xoossa biradhey wolqama biradha. Haysa gidida gish goda qaalay tamarsishen Musee haysa qaala haasa'ides. Hachi nuni tamarizayssi hidar tammanne nam'a bonchettiza geeshsha Mikaali ba'aaliya tamariza gisho ubbayka wozinappe si'ana mala aathays. Xoossa asato. Xoossi kiitancha Mikaaliya saluwappe asa nayta maaddanaw kiittiza Xoossa kiitanchako. Mikaaley kiitanchasappe ubba aadho koyro kiitancha geetettidi xeegettees. Woykko liqa melaa'ikti geetettees. Liqa melaa'ikti geetettizay Mikaaley sunthay Xoossa suntha Xoossi izas immides. Mika gizayssi kiitanchaza sunthi gidishin qasse El giza sunthay qasse Xoossa sunthako. Xoossa guussi medhidayssa. Nuna medhida Xoossa sunthay El geetettidi xeegettees. Mikaa'el guussi Xoossa ammanidi Xoossa sunthay iza suntha bolla de'iza gisho xalaheya goddanas asa naytafe fathanas Xoossafe kiitettida wolqama kiitanchako. Mikaaley gaannatethay nuus gido. Xoossa keeththa asato. Israa'eele asati izati de'iza haaththenne maathanne gussiza deriyappe kezidi Gibxe biittan 430 agina laytha gatho ya biittan Xoossi Rahele geetettiza maccashiya baggan na'a yelada na'an urqa munuqashe yelida na'a nayta urqa giddon munuqa geetettada Xoossa sinthen ayfiya dhoqqu salo histada afuntha fittada Xoossa sinthen gaththada haysa gadus. Ay gade giikko hallo nu bezi samay amlaka Adonay has halwan Xoosso neni de'ay de'iza gidikko nu mito nu harge haysafe nuna ashsha gaada Xoossa sinthen afunthada woossida woosuwa Xoossika si'idi kiitanchata Musenne Aaronenne dendite Israa'eele biittan de'iza ta nayti ta keeththa asati Israa'eelentati ubbay Gibxefe keyana mala Muse tani nena dooradis baada Israa'eele biitta asa kessa Faroonen yaagada yota tani ta nayta Israa'eele biitta asata tani koyays
azaz koyay giikko izati taas yarshuwa gaththana mala koyayssinne iza gisho Israa'eele biitta nayta yeddaa gides giidi Musey Faroone sinthen eqqides. Asa nayto Xoossi wolqa immiko kawota sinthe eqoy pathenna, babisenna, yeellachenna. Xoossi wolqamakko. Musee kiittida Xoossi Musee sinthafe Xoossi de'iza gisho kawoy Farooney dagammides. Israa'eelen ta yeddanawu, Israa'eele nayta yeddanawu, izatis qasse Xoossas yarsho immana mala Israa'eelekka yeddike, Xoossaka erikke giidi wozinan tullida asa gidida gisho Xoossa kiitancha wolqama gididayssa Musee siyana qoppibeenna. Xoossi wolqamakko. Xoossay danda'ees. Hayssafe bagga tamma malalisiyaaba ta'ammiriyateza ooththidaappe guye tammanna issino Israa'eele biittaa asatappe nangidi Gibxi asata koyro naa wodhana iza gidikko yedda Israa'eele biittaa nayta taas yedda giidi Xoossi Musee baggara Faroones yootiin Farooney kasiikke gides. Asa nayto Xoossi gizeyssa siyonta ixxiko meto inte bolla darees, hayqo inte bolla yees. Ushachcha qoppite, hadirsi qoppofite. Hadirsa qoppiza asi wozinanka tulle, duussanka qasse Xoossa eronta asi shaafappe woykko abbaafe kezida mole mala eyasi hayqo kanchaattin haray aykoyka baawa. Musey Faroone sinthan yootidayssa ubba mirsidaappe guye kushaa dhoqqu histidi Israa'eele biittaa asata yeddaa gides. Tumakko Xoossa asata deyana mala Xoossi koyenna gisho asa nayta ubba Israa'eele biittaa nayta Gibxefe kessana mala Xoossi Museya Gibxiya biittaa yeddidays. Biida Museykka qasse wolqaara simmides. Israa'eele biittaa asata keyite Gibxefe kiidi izi sinthe bishin guye Israa'eele biittaa nayti kaallishin izappe kante aadhishin Xoossay wolqama gidida gisho Xoossi danda'iza gisho Xoossi 430 laythan waahida zokkoy meqqida Israa'eele biittaa nayta kessanas Musey wolqamara de'iza gisho Xoossi kiitancha Mikaala Museya sinthafe yeddides. Musee sinthafe Mikaaley aadhides. Musey guyen dees. Israa'eele biittaa asati qasse guyon doosona. Izati bishin Xoossa kiitancha Mikaaley gallassa away izata xuuggonta mala saluwaappe Xoossi wolqama gididayssi izata away moonta mala shaaraa kammidi omarsi qasse ogey dhumonta mala Xoossi xompiiddi Israa'eeliya biittaa asata midira badan woykko asi doonta soon ubbaa Xoossi izatara saluwaappe manna immidi gadaappe fulto haaththaa kessiiddi Israa'eele biittaa asata nangishe heemmishe Mikaaley sinthe aadhidi Xoossa biradhey tumakko wolqamakko Israa'eele biittaa asata kessida Xoossas Gibxefe Israa'eele biittaa asati Musee baggara geeshsha Mikaale baggara Israa'eele biittaa asati gitaa abbaa Israa'eele abbaa geetettiza abbaa finnidi koyiza dere gelana mala Mikaaley izata maaddides. Maaddida Mikaales ha'ikka boncho galatay izas gido. Xoossi danda'iza Xoossa gidida gisho asa nayto wuri wode Xoossi danda'ees, Xoossi erees, eranchatappe ubba eranchay Xoossako, wolqamatappe ubba wolqamay Xoossako. Israa'eele biittaa asata keessa geeshsha kiitancha Mikaaliya yeddidi kessidayssi Mikaalas galatay gido. Xoossa kiitancha Mikaaley wolqara de'ees, maaddees, qefaara ubba idimmidi abbaa finthees. Mikaaley Xoossa sinthen koyettida bonchettida kiitancha gidida gisho Mikaaley
Israa'eele biittanayta kanche gidonta nuni Xoossan ammaniza tawhidonayta ka ubbaka geeshsha Mikaaley qefeyaan idimmees metoppe ashshees danda'iza Xoossi izas danda'iza imota immida gisho Mikaaley nuna nanganaw danda'es ha'i geeshsha kiitancha Mikaale baggara Xoossi haasa'ishe Mikaalezas woykko kiitancha Mikaale gudday baggara haasa'ishe tinbite Daani'eele shempo tamma taybo tammanna heedza bolla aygi kiitanchata halaqaakke ubba tana maaddanaw salo keethafe Mikaaley futtugis gakkis maaddanaw yis giidi Daani'eele haasa'es Xoossanayto nuna maaddanaw salon de'iza geeshsha kiitancha Mikaaley nuna maaddanaw haayana mala Xoossa shene gido yaa giidi qasse aggenna geeshsha kiitancha Mikaale baggara haasa'ishi ha'ikka yaagees tinbite Daani'eele taybuwa shempuwa tamma taybuwa laatamanna issinno bolla be'ishin Mikaaleppe haray tana minthiza asi woykko kiitanchay baawa gees tumakko Mikaaley minthes ammanuwan minthes kiitan minthes ammanuwan minthiza Mikaaley nuni xalaha nu deriyappe dhayssana mala nu wozinappe dhayssana mala Mikaaley nuus minetwa immino minnana mala minataza nuus Xoos Mikaaley immees giidi tin Daani'eele qaalara haasa'es iza kanche gidonta ha'ikka geeshsha nabiya Daani'eele shempuwa tammanne nam'a bolla taybuwa issuwa bolla yaa gidi haasa'es geeshsha Mikaaley wolqa haasa'ishe haysa gidi haasa'es derenaytas eqqiza geeshsha Mikaaley ha'i dendees tumakko Mikaaley nuus dendo asa nayta maaddiza Mikaaley asa nayta naggiza Mikaaley asa nayta heemmiza Mikaaley tuma dendees tumakko Mikaaley dendishin coo dendenna Xoossa biradhe oykidi dendees Mikaaley dendishin coo dendenna nuna fatsanaw nuna mayzanaw nuna ishshanaw nu Xoossa kiitancha gidida gisho nu motowa ubba polanaw Mikaaley dendees Mikaaley Xoossa kiitancha wolqara de'iza Mikaaley gidida gisho Israa'eele biittanayta omarsa dhumay izata metothenta bala xompiya xompiddi omarsan gallassay away izata monta mala shara kambidi kessiza Mikaaley Xoossa qofan Xoossa shenen kessees Mikaaleska geeshsha Mikaaleska boncho galatay imotay izas gido ubbaafe aadho qasse Mikaale bedhida Xoossas Mikaale nuus immida Xoossas aadho galatay Xoossas izas gido yaa giidi godaa qaalay haysa qasse aggenna salo keethan kiitanchata baggara olay kezidees Yohannisey ahumwa xaafida xuufiya bolla tammanne nam'a shempuwa taybuwa laappuna bolla salo keethan Xoossa kiitanchatinne xalaheti ooyettida woykko olay ke'idesi olay ke'ishin Mikaaley Xoossi nena aktogo gides attin iita qaala haasa'onta Mikaaley koyro olan xalaheyti woykko daabilosenti xoonin nam'antho olan Mikaaley godaa suntha besuntha bolla tokkida gisho Mikaaley guutha xalahenaytata ubba godaa sunthan gassaxidi izata ubba izata sinthefe haassides Mikaaley wolqara de'iza kiitancha gidida gisho Mikaaley nuna nangees Mikaaley Xoossafe nuus imettides Mikaaley Tophphiyaa biittan de'iza iita ola issifetetha nuna polizaysa ubba Xoos geeshsha Mikaaley nuna maaddidi Israa'eele biittanayta zo'o abbaafe aaththida Mikaaley nunakka iita nagarappe aatso haysa kanche gidonta issifetetha poliza xalaheya nuuppe haassidi Tophphiyaa nayti ubbay issifetethan kushenne oykidi Xoossa galatana mala Xoossa bonchana mala tawaadiyo haymanotiyan minnana mala
xoossi nuna nangana mala xoossaa shene gido xoossaa biradhey wolqamakko fatsees maaddees nuna iitappe ashshees iitappe ashshiza xoossaa biradhey nuna nangees xoossaa biradhey wolqama gidda gisho Israa'eele biitta nayta Gibxefe bedere Kana'aane gelana mala gelana gato nangida geeshsha Mikaale kanche gidonta xoossaa biradheykka iza Mikaale baggan Muse baggan de'iza gisho wolqay xoossaa wolqay beettidi Farooney kundidi abba giddon gelidi Israa'eele biitta nayti abba finnidi aadhidaysa zo'o abba finnidi aadhida mala nunikka nagarappe aadhidi xoossaa kawotethan gelana mala asho goda asho miidi goda suutha oydi xoossaa kawotethan gelana mala xoossaa shene gido haysa saate agato wursethan nuna tamarsida xoossaas boncho galata gido itay bochofo ubbayka awa sunthan naa sunthan xillo ayyana sunthan maalami gaannatethan ubbayka ammanidi minnana mala koshshees xoossi ubbaa kanango xoossi immoo loondite